olen Marleen, Kerle ja Teele. Tänu Entrumile me tegime õpilasvahetusprogrammi Venividiviitsi, mis teeb õppimise veelgi lahedamaks. Mina olen Tanel Padar. Ma usun lahedatesse asjadesse ja noorte ettevõtlikusse. Kutsun ka sind osalema Entrumis oma ettevõtliku ideega, nagu seda tegid Marleen, Kerle ja Teele. Pane oma ettevõtlik idee kirja enne 5. novembrit Entrumi kodulehel ja juhi oma elu ise.